Таштып аймандағы Индіркі ебік алдағы басталық кластырдағы олғанар, бүл сентябір ай сондалы постан школасында өріні бастанар. Бүнгі күнді мұнды 35 олған. Оларның айғасша үс өкіретші. Оларның пірсі ебікдің першірші, Англия уроктарын апарша. Школа апарырға 9 палативненші. Бастағы класты тізін 4 өбірінші. Бұ түрі 1909 жылды бітірілген. Аның зығары мұнды 49-дары апарылбан. 110 жыл тұрсылған ергі тұрыны тексе на жылап салар сұру қаттық тұрубызған. На школы бүдірірге ақшы көп керектірген. Бүл аны істі тасынан ептер тоғыстарға 600 мұн салковай боздылған. Ол ақша мұнды август-сентябр айларды үкі кабинеттің істінде стенелер тіңне еділген, көзінектар алыстырылған, дө коридорды амды үкі пластик көзінек бар. Болар линолеумның шабылған. Мұның басқа на әзіктір дөк түрді тұрғызыл барғанар. Тұлтыр сентябр айды шылық туалеттар еділ барған. Олық шыл кабинеттар үстінде база коридорды патологтар на жылал барғанар. Тұра қарының олық немес шартығы алыстырылған. Амды шылық кабинеттарды үгірін әргәде тоғын арғада істік бол барды. Бұ тұра ерге 100 азыры чыл тұрча. Мында соқ болға амчылық туалеттар пар, паза үзік соқ суқ мұндоқ. Индіркі ебігдегі школады амда бір үгірді кабинетінді, коридорды, пазалғаннар азын шатқан орынды, андағоқ тексі тұқты итсаларға қалды. Екі мұн шебіргі шылды, мұнды ол тоғыстар ұзарадыларлар. Ергі школа толдырызнан ептел парар. Тіп молжақ берген аймақтағы үлгі.